2007, por alguna u otra razón, Evangelion fue lanzada en cines, pero no de cualquier forma, una película nueva que la misma historia de los primeros episodios de la serie del 95, pero con mejores colores, resolución 19 novenos y algunas alteraciones en la historia. Dejémoslo en que el orden de los ángeles es diferente. Todo esto salió con el nombre de Evangelion 1.0 You're Not Alone. La trama se centra en Shinji Ikari, un adolescente solitario y retraído que es llamado por su padre Gendo Ikari, comandante de la organización secreta NERV, para pilotear un mecha gigante llamado Evangelion Unidad 01. Shinji es obligado a enfrentarse a un ángel casi de inmediato, a pesar de las faltas de experiencia y su miedo. Al principio fracasa, pero luego de una sincronización con una Unidad 01, logra derrotar a la criatura, aunque en un trance violento y fuera de control. Shinji comienza a vivir en la casa de Misato Katsuragi, su oficial superior, quien intenta que lleve una vida un poco más normal. A lo largo de la película se exploran las tensiones entre Shinji y su padre, así como la creciente ansiedad y soledad y deseo de ser aceptado. También conoce a Rei Ayanami, otro piloto de Evangelion misteriosa y emocionalmente distante, muy cercana a Gendo, sin embargo. La película sigue las batallas contra varios ángeles, culminando en una confrontación brutal con el sexto ángel, que pone a prueba tanto la fuerza de los Evangelion como la determinación de sus pilotos. Shinji, a pesar de su inseguridad, elige seguir peleando, logrando sincronizarse de forma sobresaliente con la Unidad 01 para salvar a Rei. Esta película solo cubre los primeros 6 episodios de la serie de Evangelion, porque esto es una tetralogía. 2 años más tarde llegaría Evangelion 2.0 You Cannot Advance, mi película favorita de la tetralogía, una película que sigue la historia pero con cambios sustanciales. La película comienza con una escena original no vista en la serie, donde se presenta una nueva piloto, Mari Makinami, que pilota el EVA provisional Unidad 5, para combatir a un ángel en una base en el Ártico. Tras la destrucción del ángel y el EVA, Mari sobrevive y se dirige hacia Tokio 3. Mientras tanto, Shinji Ikari continúa su labor como piloto del EVA 01 para NERV. Se ve un cambio de actitud, empieza a socializar un poco más con sus compañeros y mostrarse menos reacio a luchar. Su relación con su padre Gendo Ikari sigue siendo tensa, pero ambos comparten un momento fugaz de cercanía cuando visitan la tumba de la madre de Shinji, Yui. Aparece un nuevo ángel, el séptimo, y a la recién llegada Asuka Langley Shikinami, sí, acá le cambian el apellido porque no es la misma de la serie original que es Asuka Langley Soryu, entra en escena con el piloto del EVA 02, enfrentando con gran eficacia al ángel. Asuka es orgullosa, competitiva y más centrada en pelear que en la forma de lazos afectivos, aunque empieza a desarrollar cierta conexión con Shinji y Misato. Durante un ataque del octavo ángel, Mari aparece de forma sorpresiva en Tokyo 3 y ayuda a pilotar un EVA sin autorización. Shinji y Asuka también luchan juntos en distintos momentos, fortaleciendo su trabajo en equipo. La película se toma más tiempo para explorar la vida cotidiana de los personajes, mostrando momentos de convivencia entre Shinji, Asuka y Misato. Hay escenas más cálidas y humanas, como cocinar juntos, lo que sirve para profundizar en sus relaciones. Se revela más del misterioso proyecto de Gendo y Cele, una organización que supervisa a los eventos tras bambalinas. Gendo y su mano derecha Fujitsuki realizan un viaje secreto al Dogma Central, donde vemos el cuerpo embalsamado de Lilith, una figura clave en el proyecto de la instrumentalización humana. Las cosas toman un giro oscuro cuando NERV prueba un sistema de sincronización con el EVA 03, el cual es infectado por el noveno ángel. Asuka es la piloto de prueba y al quedar poseída por el ángel Gendo, ordena a Shinji que no intervenga directamente. En su lugar activa el modo Dummy Plug del EVA 01 que lucha automáticamente. El EVA 01 destroza brutalmente al EVA 3 con Asuka aún dentro, causando un trauma profundo en Shinji al ver cómo el EVA actúa sin que él pueda detenerlo. Devastado por lo que ocurrió, Shinji renuncia a NERV. Sin embargo, el décimo ángel ataca y con Misato y Rei en peligro, Shinji regresa para salvarlos. En un clímax impresionante, Shinji pilota el EVA 01 y sobrepasa los límites de sincronización para rescatar a Rei, que había sido absorbida por el ángel. Su conexión emocional y desesperación lo llevan a desencadenar una evolución en el EVA 01, que comienza a divinizarse, un proceso cercano al tercer impacto. En el último momento, Kaworu Nagisa, quien observa desde la órbita de la luna, lanza una lanza, válgame la redundancia, para detener el tercer impacto, y la película termina con la imagen de EVA 01 crucificado en el espacio, y Kaworu diciendo que esta vez lo hará bien.
Aquí debo decir que me encanta la humanización de los personajes durante la película, que me hizo sentir inmerso en la calidez del filme, pero cuando ocurre ese pseudo tercer impacto quedé choqueado. No podía creer lo que acababa de ver y por sobre todo qué venía después. En 2013 se estrenó Evangelion 3.0 You Cannot Read It. La película comienza 14 años después de los eventos de 2.2. Tras el fallido tercer impacto causado por Shinji al intentar salvar a Rei, aunque para él no ha pasado el tiempo, el mundo ha cambiado completamente. La humanidad está al borde de la extinción, la Tierra ha sido devastada y NERV se ha dividido. Por un lado, NERV sigue los planes de Gendo y por otro nace una organización rebelde llamada la Vile, liderada por Misato Katsuragi. Shinji es rescatado de la contención del EVA 01 por Vile, pero es tratado con hostilidad. Misato y los demás lo culpan por el casi apocalipsis y le colocan un collar explosivo para evitar que cause más daño. Shinji, confundido y emocionalmente vulnerable, no entiende que hizo mal. Rei aparentemente lo rescata y lo lleva de regreso a NERV, pero pronto se revela que Rei es otra versión, un clon sin recuerdos propios. En NERV, Shinji conoce finalmente a Kaworu Nagisa, el quinto niño, quien lo trata con amabilidad, lo introduce al piano, símbolo de armonía, y le explica que deben usar las lanzas de Longinus y Cassius para restaurar el mundo. Shinji y Kaworu pilotan juntos el EVA 13 para alcanzar el dogma final, pero cuando intentan extraer las lanzas, Kaworu se da cuenta de que algo está mal. Gendo ha manipulado todo, las lanzas son iguales, no son distintas, y su uso activa sin querer el cuarto impacto. Para detener el cataclismo, Kaworu debe sacrificarse. Su collar explosivo transferido de Shinji a él se activa y muere ante los ojos de Shinji. El EVA 13 es detenido antes de completar el cuarto impacto, pero el daño emocional de Shinji es enorme. La película termina con él completamente quebrado en compañía de la silenciosa Rei y un mundo aún más dañado. Muchos años tuvimos que esperar para que Evangelion 3.0 más 1.0 Thrice Upon a Time, en 2021 exactamente, llegara a nuestros corazones. La película comienza justo después de 3.3. Shinji, Reikyu, o sea, Reikyu es el clon de Rei original, y Asuka caminan por un desierto rojo. Llegan a un pueblo donde viven sobrevivientes humanos, incluyendo a Toji, Kensuke y Hikari. Este primer acto es tranquilo, contemplativo y muy humano. Muestra a los personajes conviviendo, cultivando, sanando emocionalmente. Shinji pasa de estar catatónico a poco abrirse y redescubrir su voluntad. Reikyu, al experimentar la vida como humana, desarrolla emociones propias, pero acaba muriendo. Su cuerpo no puede sostenerse fuera de NERV por mucho tiempo. Su muerte deja una marca emocional importante en Shinji. Mientras tanto, Vile se prepara para lanzar un ataque final contra NERV. Gendo, que ha seguido su plan, usar el EVA 13 y la unidad 01 para ejecutar el proyecto de instrumentalización humana del que tanto se habló en el video anterior de Evangelion, si es que lo quieren ver, y deben verlo, que destruirá la realidad física y fundirá todas las almas en un solo ser. Para él, el camino es reunirse con Yui, su esposa fallecida. Misato, Rizko y el resto del equipo lanzan un ataque masivo desde el Wunder para retenerlo. Las batallas entre Evangelion se vuelven surrealistas, casi metafísicas. Gendo revela su rostro pasado, en el cual también fue un niño abandonado y marcado por la pérdida. Enfrenta a Shinji en un duelo filosófico y emocional dentro de una dimensión abstracta. Shinji se enfrenta al trauma heredado no solo suyo, sino de sus padres. En un acto de madurez total, asume responsabilidad y decide romper el ciclo eterno de sufrimiento. Utiliza el poder del EVA 01 no para destruir, sino para crear una nueva realidad. Un mundo sin Evangelion, sin instrumentalización, donde las personas pueden vivir como humanos con dolor pero con libertad. Shinji se despide de todos los personajes, incluso de los que han muerto. En una serie de visiones le permite seguir adelante. Kaworu y Rei también reciben su despedida finalmente. Shinji aparece en un mundo realista, moderno, sin EVAs. Una última muestra de una estación de tren, acompañado por Mari, que le ayuda a salir al mundo exterior. Una frase que se repite constantemente es: no debo huir. No debo huir del dolor, no debo huir de mí mismo, no debo huir de la responsabilidad emocional, no debo huir del otro, del vínculo, del trato, del miedo, porque Shinji sigue estando roto durante las películas, pero especialmente en 3.0 y Thrice Upon a Time. Shinji huye de la simple idea de que él fue el que detonó el tercer impacto y no lo asume, pero cuando enfrenta a su padre al final de Thrice Upon a Time, finalmente ambos asumen sus problemas, y ahí está cuando Shinji crea esta realidad sin ángeles ni EVAs para ser feliz. Mari es el personaje más mentalmente estable de los Rebels y puede llegar a aparecer de relleno, lo pensé incluso, pero analizando mejor, Mari es un personaje que está hecho de esta forma para ayudar a Shinji a sanar, a descubrir el mundo en Thrice Upon a Time. Esto es un bucle.
Rebuild of Evangelion nunca fue un remake, o por lo menos nunca fue pensado así. A pesar de que el nombre te diga lo contrario, esto es una continuación que repite ciertos aspectos, pero también es un final definitivo a la saga. En The End of Evangelion, al cancelarse la instrumentalización, el mundo se restaura, pero el mar queda rojo, al igual que en 1.0. Evangelion es una historia de redención. Shinji comienza a entender sus propias emociones y a trabajar para superar sus traumas. Finalmente, el final de Rebuild of Evangelion, Shinji se libera de sus cadenas y encuentra una forma de vivir en una vida plena. El tren en Evangelion es el lugar donde muchos van y muchos vuelven. El tren representa el punto de inflexión en la historia, donde Shinji y su padre aceptan su dolor y deciden ponerlo al fin, donde Mari decide que quiere tener una vida con Shinji, el niño que maduró. Y esto fue Rebuild of Evangelion, una historia que a pesar de su complejidad y desorden, por así decirlo, igualmente es una historia que funciona, pero no funciona aparte de la historia original. Recomendaría ver la serie original, bueno, yo supongo que ya la vieron antes de ver el resumen de este video, y la verdad es que como producto como tal no funciona muy bien, pero sí funciona como un final definitivo, secuela y todas esas cosas. Pero muchas gracias por ver este video. La verdad, perdón el retraso, me costó mucho hacer este video y eso, gracias por ver.